Ibirori vyo kuzimya urumuri rw'amahoro ku nshuro ya 17 rwari rumaze iminsi 45 ruriko ruramurikira ibikorwa vy'iterambere mu makomine agize igihugu c'u Burundi mu ntara ya Makamba, neza na neza kuri stade yitiriwe Nkurunziza Peace Park Complex Stadium. Byatangujwe na défilé ndende y'urwaruka rukiri ruto, hakurikira umurisho w'ingoma, ijambo rya buramatari w'intara ya Makamba yo kwakira abashitsi, hacakurikira intambo z'abaririmbyi b'u Burundi n'ijambo ry'umukuru w'intwararumuri, aho yatanze icegeranyo ku mukuru w'igihugu c'u Burundi ku vyaranze urumuri rw'amahoro. Umunsi wo kuzimya urumuri byahuriranye n'umunsi mpuzamakungu. Igihugu mu mahoro kivi Barundi twese dukore cyane igihugu paradiso. Kumurikira tukaronka. Hariwe agateka kazina muntu, aho umushikiranganji wo gushigikirana agateka kazina muntu akaba yamenyesheje ko gutsimbataza agateka kazina muntu ari inkingi ya buri Murundi wese. Inyuma yaho haciye hakurikira indirimbo ya Roza Muhando asanzwe avuka mu gihugu ca Tanzania, hacakurikira ijambo ry'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye, akaba yarashimiye umugwi w'intwararumuri kuba barashikanye ubutumwa ku benegihugu, aca atumirira Abarundi bose guhera mu mwaka uza gusahiriza urumuri rw'amahoro, kuko urumuri rw'amahoro ari inkoni y'urugendo mu iterambere. Nagira ntumirire Abarundi bose ko kuva ubu bokwama bitega ko urumuri rw'amahoro ruzobashikira biteguye neza. Uretse yuko urumuri rw'amahoro ruza rubazaniye ubutumwa bwiza ndetse n'ishishiro, turifuza yuko guhera mu mwaka uza namwe muba mwiteguye gusahiriza urwo rumuri, ababishoboye mugasahiriza muri ako gashishiro kugira ngo kaba agashishiro kifashe. Igisigaye ni uko dutegera kumwe kandi tukagira rwacu icivugo ngenderwako c'urumuri rw'amahoro rw'uno mwaka, kuko ari inkoni y'urugendo tugana Uburundi igihugu cifashe mu 2040. Ico civugo tumenye yuko ari inkoni, twame tukigendera mu runani rw'Abarundi, tugende tugana Uburundi bwifashe mu 2040. Ivyo birori bikaba vyari vyitabiriwe na bamwe bo mu ndongozi zitandukanye, uhereye ku cegera c'umukuru w'igihugu Prosper Bazombanza, umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi Gervais Ndirakobuca, umuhuza w'Abarundi n'abandi banyacubahiro batandukanye, tutibagiye n'abaserukira amashirahamwe mpuzamakungu ngaha mu Burundi.